Bueno, aquí tenemos que se nos fue un gancho brasier y por eso es bueno usar una bolsa para ropa interior. Bueno, aquí tenemos unas lavadoras centrales, la cual se le ha ido un gancho brasier y por eso es bueno usar bolsas para ropa interior. Levantamos el panel, quitándole los dos tornillos de atrás para quitarle este anillo contra salpicaduras y buscarlo. Ojalá no se haya ido para la parte de abajo. Bueno, ya le quitamos este anillo y queda así. Y el resorte, el alambre del brasier está ahí al fondo, la que no lo puedo ver bien. Ahí está, ahí está, ahí está, miren. ¿Lo pueden ver?